Осы аптада көретіндеріңіз. Выделяется 15 миллиардов тенге на примерно 4-6 тысяч автомобилей. Бөлінсе қаржы қазынадан. Бұл бағдарламасы белгісіз болғандықтан есептеп бере алмаймыз. Болса қолжетімді темір тұлпар. 50 шақты сатып минимум бұрынып. Соған келтіреп те ойлаймыз. Төбелері жетер көкке талайлардың. Мечта с детства, да, с автосалона купить машину. С автосалона ни разу не покупал. Әр жексенбі сағат 20:00-де назарыңыз нысанада болсын.